Oke teman-teman, kali ini kita akan membawa si Carry 86 ini ke Bukit Tangkepan ya, Pulau Sari ya. Ini kita sama rombongan udah sampai Belik ya. Ini kalian bisa lihat, artinya insya Allah mobil ini dikasih perlindungan ya. Lalu dia habis menepi, habis sholat. Masya Allah taala nih. Bismillah guys. Nanas borok ini belum beli. Masya Allah. Yang padahal mikir bayangin gombar lah talan sih kayak liwat. Lorong berang. Halo. Kali ini kita akan membuat konten tentang mobil Carry ini. Kita ajak main ke gunung ya. Mampu gak? Lihat aja videonya. Kali ini kita akan membawa mobil Carry tua ini ke Bukit Tangkepan Pulau Sari ya. Bismillah, semoga berhasil menaklukkan jalan yang berliku-liku dan bernanjak-nanjak. Semangat. Mana ini? Kebetulan kali ini kita ngajak keluarga ya. Dan kita ada Umi Lulu, ada Derby, ada Sidan, ada Yanti, tapi nggak sama Raffi. Biasanya kita nyulek Raffi, ini belum bisa. Akhirnya berangkat seadanya orang. Itu ada truk di depan guys.
jauh kah? Masih berapa kilo? Bismillah, semoga berhasil. Alfa. Biasa aku masih dingin baik. Biasa tapi sing ono dingin lah kemarin ya. Sian rasanya nih foto-foto terus. Pirang menit, Mi? Ini kita lagi vlog ya. Kendaraan baru mau. Vlog di sini. Iya, foto habis ini.